Nyob zoo nawb, hnub no ces tuaj hais liaj cog liaj nawb. Ob lub maiv haiv li no mas thiaj li txaus cov hmoov cog nawb. Hab hais ib hnub txog tav tsam no ces twb yuav tag lawm nawb, zes no ces yog zes kawg kiag lawm xwb os. Ib hnub li no tsis xyeej thaij li ces zes no yog zes tawg kawg kiag tag rau zes no lawm na, thiaj li muab thaij rau peb sawv daws tau saib. Tso rau hauv no sawv daws tau saib, lwm xyoo rau tas lub caij no yus thiaj li tau saib na. Nyob rau peb teb chaws ces peb ua liaj li no, hais puag nrad tuaj ces lawv twb cog tuaj txog qhov no lawm. Tshuav zes hauv no tshuav me me li no xwb. Tag kis no hais puag nram lub phoj ntsaum nrad tuaj ces lawv twb cog los yuav tag lawm thiab. Ces ntawm tej ntug no los tso yub pawg lug li no na, hais tag ces pov kiag los rau hauv ces cog tam sim xwb os. Tab tom hais yam ceev heev nawb. Hais tsuj tsuag tag li no ces yuav muab lub maiv no tsav kiag tawm rau sab nraud ces, tsav kiag tawm sab nraud ces pov kiag yub los ces yuav cog tam sim nawb. Tsam no ces twb yog 2 moos tawm lawm na, twb yuav muaj 3 moos lawm na. Ces zaum saum lub maiv hais liaj no xwb ces hais ncig liaj ces thiaj thaij ncig li no rau peb sawv daws tau saib xwb los sawv daws txhob xav li cas nawb. Cog ib pav no puag nrad tuaj, hais ib hnub los no sab kawg nkaus li thiab. Twb yog ob lub maiv thiab mas thiaj li hais yeej nawb. Yog yus ib lub xwb ces yeej hais tsis yeej li os. Ob leeg hais li no thiaj li hais yeej. Ces ib lub yog lub maiv me me xwb, ho lub kuv tsav tsav no ces yog lub maiv loj na. Sab tim no los liaj thiab. Lub kuv tsav no ces maiv loj ces ho tau zaum tsav xwb na ces kuv thiaj li tau tes los thaij li no na. Ib puag ncig ces puav leej yog roob siab tag nrho lawm xwb. Qhov no ces nws nyob rau hauv ib lub tiaj uas qes hlo hauv no. Nyob rau hauv qes qes no lawm xwb thiaj tiaj ib qho hauv no rau kuv ua liaj hauv no na. Ib puag ncig ces roob siab tag nrho. Puag nram lub phoj ntsaum nrad los tshuav ob peb zeg nram qab tsis tau ua thiab. Muaj pob zeb khaws tsis tau na. Ces lam khaws tau npaum no ces ua npaum no ua ntej. Maiv mas yeej mus li no tsis so txheej hnub los yeej mus tsis yeej li na, ua tsis yeej lawv li thiab. Ob lub ob lub los nyuam qhuav txaus nkaus lawv xwb na. Yus tawm plaws lawm ces lawv nkag loo los cog li xwb na. Es lam muab thaij thaij li no rau sawv daws tau saib xwb nawb. Thaum los pom lawm ho pab nias like thiab nias đăng ký thiab chia sẻ rau kuv thiab, seb muaj ib hnub twg kuv puas yuav nrov es sawv daws thiaj li pom kuv. Tej hauj lwm kuv niaj hnub ua kuv yuav thaij tso rau hauv no. Txawm tias tsis zoo los sawv daws lam nrog kuv saib nawb, es kuv thaij li no rau peb saib xwb, peb mam sib ntsib dua.